Da'yietv nyungc se mbuo buatc gorngv taux Tin-Hungh oix njaaux mbuo, Tin-Hungh oix dorh mbuo hnangv mbuo dorh mbuo nyei fu'jueiv nor, yaac hnangv mbuo dorh mbuo nyei gu'nguaaz fai mbuo dorh mbuo nyei gu'nguaaz, mbuo oix njaaux mbuo nyei fu'jueiv guai, njaaux mbuo nyei fu'jueiv hiuv nyei jauv, mbuo longc ziex nyungc za'eix njaaux. Mv baac mbuo buatc zuangx ndiangx naaiv, mbuo buatc zuangx ndiangx zuangx haaix nyungc naaiv, mbuo buatc mbuo deic-bung mbuo nangc hiuv, mv baac taux naaiv deic-bung mbuo buatc janx zuangx naaic. Zuangx jangx ndiangx naaic mau nyei ziangh hoc nor zuqc mborng jienv dongc ngaengc nyei oc, mborng diuh dongc ngaengc nyei daaih weic bun mau nyei ndiangx naaic haih bangc kaux naaic ngaengc naaic diuh ndiouh, haih henv faaux daaih. Se hnangv haaix yaac baac, mbuo buatc hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oix mbuo ngaengc faaux daaih, oix mbuo henv faaux daaih. Jiez gorn mbuo kov zipv Yesu, sienx Yesu wuov zanc, mbuo hnangv zuangx ndiangx faix nyei mau nyei wuov nyungc, maiv henv. Mv baac Tin-Hungh oix bun diuh ndiangx ngaengc nyei daaih tengx mbuo, se Tin-Hungh nyei waac tengx jienv mbuo yietc hnoi henv deix, yietc hnoi henv deix hnangv nor. Naaiv gengh longx haic. Mbuo buatc E^fe^so Sou, buatc E^fe^so Sou oc, yiem naaiv da'4 zaang 14 mingh taux 15 yiemc naaiv gorngv taux Tin-Hungh oix mbuo nyei jauv. Tin-Hungh oix mbuo nyei jauv se weic zuqc mbuo, Tin-Hungh oix mbuo henv faaux, mv baac mbuo ndongc haaix maiv nangc haih henv ndongc haaix. Ninh gorngv, yiem naaiv da'4 zaang mbuo buatc 14 taux 15 liuz ninh gorngv, taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zeiz fu'jueiv aqv, maiv zuqc gu'nguaaic nyei mienh njaaux naaiv njaaux wuov, nduov mbuo hnangv zuqc njaaux buonc mingh buonc daaih, mietv mingh mietv daaih nor. Ninh mbuo, ninh gorngv ninh mbuo longc mbienv mbeux fai longc guv guaix nyei sic nduov gan jaav leiz. Ninh gorngv daaux nzuonx mbuo oix zuqc, oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv oc, gorngv zien hnangv, mbuo ziouc ei diuv diuc jauv hlo daaih benx domh mienh hnangv Giduc zoux m'nqorngv wuov dauh. Mbuo buatc hnangv nor. Mbuo buatc mbuo kov sienx Ziouv Yesu nyei ziangh hoc nor, mv dauh gorngv mbuo yaac haiz hnangv deix nyei, wuov dauh gorngv mbuo yaac hnangv deix nyei, haaix dauh mbuo yaac muangx nyei, ei duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo hlo jienv mingh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo henv jienv mingh, mbuo bieqc hnyouv jienv Ging-Sou mingh nor, mienh gorngv mv zuqc mbuo hiuv aqv. Mienh gorngv dorngc Tin-Hungh nyei jauv mbuo yaac hiuv nyei. O, maaih gorngv dorngc, meih yiem maiv horpc mbuo yaac hiuv, mienh yiem duqv horpc mbuo yaac hiuv. Hnangv nor Tin-Hungh oix mbuo yietc zungv benx domh mienh hlo daaih, bun ninh yiem duqv horpc yaac hiuv duqv haaix nyungc zuqc fai dorngc haaix nyungc. Mv baac Tin-Hungh longc mv deix Ging-Sou maaih biei nyungc jauv weic njaaux mbuo jiu-baang, njaaux mbuo Yesu mienh haih hiuv duqv. Longc mv deix biei nyungc jauv njaaux mbuo haih hlo. Longc mv deix biei nyungc jauv njaaux mbuo haih henv. Longc nyungc biei nyungc jauv njaaux mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Hnangv nor mbuo buatc maaih camv nyungc nyei, mv baac mbuo mangc jienv mingh mangc gaax da'yietv nyungc. Mbuo buatc Ziouv Yesu mienh haih hlo se zuqc longc Ging-Sou njaaux mbuo. Mbuo Yesu mienh haih hlo se mbuo mv zeiz gorngv hnangv nor longc haaix nyungc uix, mv baac oix zuqc longc Ging-Sou benx hnangv nyorx, longc Ging-Sou benx mbuo nyei cong-mengh, longc Ging-Sou bun mbuo haiz, bun mbuo hiuv, tengx mbuo haih hlo faaux, tengx mbuo haih henv mingh. Naaiv se Ging-Sou zoux mbuo nyei qaqv, tengx mbuo haih hiuv duqv longx fai ciouv, hiuv duqv zuqc fai dorngc. Hnangv nor da'yietv nyungc Tin-Hungh longc Ging-Sou nyei jauv njaaux mbuo mouz dauh mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix. Mbuo jangx duqv oc, mv yiem Ging-Sou mbuo mouz dauh mienh hungh hec jangx nyei, mbuo yaac haih horpc zuqc jangx duqv, horpc zuqc yiem mbuo nyei nqorngv-famv. Mbuo buatc da'nyeic Ti^mo^tai Sou, mbuo jangx duqv da'3 zaang 16, 17, mbuo hiuv duqv yiem Ging-Sou longx weic zuqc mbuo hiuv duqv Yo^han Sou da'3 zaang 16, 17. Fih hnangv nyei naaiv da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 16, 17. Fih hnangv nyei, hnangv nor bun mbuo kuh jangx nyei. Yiem naaiv nor mbuo mangc yiem Ging-Sou ninh hnangv haaix nor gorngv taux gorngv Tin-Hungh longc Ging-Sou dorh mbuo Yesu mienh weic bun mbuo yietc hnoi jin biv hnoi haih hlo jienv mingh, haih hiaangx jienv mingh, haih wuonv jienv mingh, haih henv jienv faaux daaih. Tin-Hungh oix mbuo henv, mienh muoz-doic. Mbuo nyei fu'jueiv mbuo yaac oix mbuo nyei fu'jueiv henv aqv. Mbuo oix mbuo nyei fu'jueiv naaic haih mengh baeqc, haih hiuv duqv hlo daaih, hiuv duqv gorngv hlo nyei gong zoux haaix nyungc, hlo daaih hnangv haaix nor. Mbuo buatc dongh deix Tin-Hungh oix mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor haih hlo haih henv, fai daaih cingx daaih hiuv duqv haaix nyungc zien fai jaax nyungc. Liuz nor mbuo mangc 16 taux 17 ninh hnangv nor gorngv, 16, 17 ninh gorngv taux douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Naaiv mbuo buatc weic njaaux mbuo, weic porv mbuo, zoux bun mbuo Yesu mienh benx dunh yunh. Dunh yunh se benx hlo daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv nor douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev. Maaih deix mienh gorngv, O, Ging-Sou naaiv se mbuo baamh mienh fiev. Zeiz nyei, mv baac Tin-Hungh dorh mbuo baamh mienh fiev. Douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih weic njaaux mbuo, maaih ziangh hoc gorngv hemx mbuo, maaih ziangh hoc zorc mbuo zoux dorngc nyei dorngx. Benx longx daaih yie duqv Tin-Hungh zorc ziex nzunc, mv baac mbuo muangx jienv yietc kang jiex kang mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor zorc ninh gorngv. Mbuo buatc Ging-Sou nyei waac orqc, weic njaaux Yesu mienh zieqv duqv horpc nyei, maiv horpc nyei jauv, zieqv duqv horpc fai maiv horpc nyei jauv. Hnangv ih zanc nor ninh gorngv weic zorqv Yesu mienh zoux dorngc nyei sic zorc benx longx daaih. Mbuo zoux dorngc, mbuo mouz dauh mienh, mbuo Yesu mienh maaih zoux dorngc zoux zuqc, mv baac dorngc wuov deix Tin-Hungh oix zorqv daaih zorc benx longx nyei daaih, benx longx wuov nyungc. Maaih ziangh hoc mbuo nyei jaa-dorngx naaic haih waaic nyei, waaic mbuo zuqc zorc, zorc daaih se benx longx nyei daaih longc. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei ninh gorngv weic njaaux Yesu mienh zoux horpc nyei jauv. Ging-Sou mbuo Yesu mienh se mbuo kungx sienx Ziouv Yesu, mbuo maiv hiuv duqv gorngv haaix nor zoux horpc, haaix nor zoux dorngc, haaix nor zoux zuqc. Mv baac se gorngv mbuo yietv hlo dingc, hlo yiem sienx fim, hlo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo haih hiuv duqv gorngv, O, naaiv mv horpc. Se gorngv meih hiuv duqv mv horpc nor, mbuo yaac mv zoux. Se gorngv mbuo buatc mv zoux nyei jauv se weic zuqc mbuo hiuv duqv mv horpc, mbuo cingx daaih mv zoux. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic ninh gorngv weic bun Yesu mienh benx dunh yunh nyei mienh. O, mienh muoz-doic, mbuo hlo dingc mbuo benx dunh yunh mi'aqv. Hnangv mbuo mouz dauh mienh benx maaih fu'jueiv nyei, mbuo nyei fu'jueiv naaic yiem 18 hnyangx fai 19 hnyangx ga'ndiev, mbuo domh mienh oix zuqc goux, oix zuqc dorh. Benx dorh mv dorh, mv benx mbuo yaac zuqc dorh. Guai mbuo yaac zuqc dorh, hngongx mbuo yaac zuqc dorh. Handicap nyei fu'jueiv mbuo zungv zuqc dorh nyei nyungc. Mv baac jiex liuz 18 hnyangx, 19 hnyangx, 20 hnyangx, doqc college benx 21 hnyangx liuz, ninh mbuo benx domh mienh mi'aqv. Hnangv liuz ninh mbuo hiuv aqv, ninh ganh build up ninh family, ninh ganh haih mingh gorngv hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor yiem. O, yie buatc yie nyei fu'jueiv naaic hnangv zanc, yie maiv hiuv duqv gorngv nyei fu'jueiv yie mbuo la'eix ciang naaic maaih nyungc banh zeic yie maiv hiuv. Ninh ganh mingh Minnesota, yie naaiv New York mingh duqv yietc i buo hnoi mv hiuv ninh bun norm lunv pickup duqv ga'naaiv dapv jienv, duqv bun jienv nungv ndoh dapv jienv mingh mi'aqv. Nzauh gorngv haiz hiuv duqv haiz nzauh nyei. Mbuo corc se hnamv gorngv ninh corc se benx mbuo nyei fu'jueiv nyungc. Mbuo zoux domh mienh hnamv nor, mbuo corc se zoux fu'jueiv naaiv faix nyei naaiv, mbuo corc se yiem mbuo nyei nza'hmien naaiv, mbuo haiz ninh mbuo corc se faix nyei, mbuo corc se zuqc nzauh. Ninh mbuo yaac aax yaac maiv nzauh. I hnoi buo hnoi se taux ndiev mienh longx nyei oc. Hnangv nor mbuo yietv hlo daaih nor mbuo hiuv duqv gorngv mingh haaix hitv haaix yiem haaix mbuo zoux duqv nyei nyungc. Liuz hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh zuqc hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo yietv, se gorngv mbuo yietv benx domh mienh daaih mbuo hiuv duqv daaih gorngv haaix nyungc mbuo zoux duqv, haaix nyungc mbuo zoux duqv, haaix norm dorngx mbuo mingh duqv, haaix norm dorngx mbuo mingh mv duqv, mbuo hiuv mienh muoz-doic. Da'nyeic joux mbuo buatc dongh deix Ging-Sou Singx Nzung Sou, Singx Nzung Sou 119, mbuo buatc 10 yiemc taux 11. Dongh yiemc Ging-Sou ninh aengx gorngv mbuox mbuo oc, 10 yiemc taux 11 yiem naaiv ninh gorngv, Yie longc nzengc hnyouv lorz meih. Tov bun yie maiv dungx leih nqoi meih nyei lingc. Yie tov meih nyei, ninh gorngv, Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv, weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih oc. Mbuo se gorngv mbuo zorqv Tin-Hungh waac an jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo mv baamz zuiz dorngc Tin-Hungh aqv, weic zuqc mbuo hiuv duqv horpc nyei jauv. Hiuv duqv horpc nyei jauv nor, mbuo zoux horpc nyei jauv mingh naaic, mbuo mv dorngc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv dorngc Tin-Hungh nyei ziangh hoc hnangv naaiv, mbuo njiec haaix njien-youh nyei, haiz kuh yiem nyei, mv dorngc. Yiem naaiv deic-bung mbuo buatc se gorngv mbuo zoux mv dorngc hungh jaa nyei leiz, mbuo yaac haih kuh yiem nyei. Se gorngv mbuo maaih haaix nyungc dorngc jienv hungh jaa nor hnangv nor, Maaih deix mbuo dorngc zuqc hungh jaa nyei leiz mingh ni, dorngc zuqc immigration nyei leiz ni, maaih ziangh hoc mbuo 3 hlaax nyieqc mbuo zuqc mingh report ih nzunc, mingh mbuox nzunc nor immigration nyei janx gorngv, O, yie longx nyei oc, yie zanc yienx jienv biauv nyei, yie mv mingh haaix. 3 hlaax nyieqc mingh mbuox nzunc, 3 hlaax nyieqc mingh mbuox nzunc. Se gorngv mbuo dorngc immigration nyei leiz mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mv baac se gorngv mbuo dorngc gu'nyuoz nyei leiz, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc wuov hnangv nor mbuox taux hungh jaa gorngv, Yie yiem longx nyei. Hnangv nor se gorngv mbuo mv mingh report, mv mingh mbuox hnangv nor, bun ga'naaiv kaux jienv mbuo nyei zaux oc, mingh haaix ndau mangc jienv naaiv nyungc. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei dongh deix Tin-Hungh ninh gorngv yiem naaiv, ninh gorngv Ging-Sou nyei leiz naaiv bun mbuo hiuv duqv horpc nyei fai mv horpc nyei. Fiev Singx Nzung dauh mienh ninh gorngv, Tov meih bun yie yiem duqv horpc, bun yie zorqv meih nyei waac an jienv yie hnyouv, mv baamz zuiz. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic naaiv jienv nyei bun taux mbuo Yesu mienh. Naaiv benx da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc mbuo buatc, da'nyeic nyungc oix zuqc longc Singx Lingh dorh mbuo Yesu mienh. Mbuo mienh muoz-doic mbuo hnangv nor hiuv duqv horpc mv horpc. Mv baac mbuo zuqc bun Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc, mienh muoz-doic, bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo mingh haaix ndau haaix jangx zoux haaix nyungc mv horpc, haaix jangx maaih dauh mienh gox jienv mbuo oc, gorngv taux meih naaic mv horpc zuqc zoux, meih naaic mv horpc zuqc zoux, meih mv horpc zuqc mingh, meih mv horpc zuqc mingh. Mbuo haiz maaih dauh Singx Lingh hnangv nor gox jienv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo, Singx Lingh dorh mbuo nyei mienh nor haiz hnangv nor, mv horpc zuqc zoux fai mv horpc zuqc zoux hnangv nor. Da'nyeic joux waac mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo Yesu mienh, mbuo cingx daaih yiem duqv horpc. Mv zeiz maaih Singx Lingh dorh mbuo maiv hiuv duqv gorngv hnangv nor yiem duqv horpc fai maiv horpc. Mbuo mangc E^fe^so, wuov Gaa^laa^die Sou oc, da'5 zaang mbuo buatc 16 mingh taux 17 yiem nzengc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux mbuo, bun mbuo hiuv duqv 16 yiemc wuov ninh da'5 zaang ninh gorngv taux yiem naaiv ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, ninh gorngv, yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv. Oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mbuo maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei se maiv doix Singx Lingh zoux nyei. Singx Lingh oix zoux nyei yaac maiv doix baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh gorngv, naaiv deix i nyungc zoux win-wangv cingx daaih meih mbuo oix zoux nyei yaac maiv haih zoux. Hnangv ih zanc nor, Singx Lingh haih bun mbuo zoux dongh wuov mbuo horpc Ziouv Yesu nyei jauv. Mienh muoz-doic, naaiv Singx Lingh dorh mbuo se dongh mbuo haiz zoux naaiv horpc Ziouv Yesu nyei jauv. Singx Lingh maiv bun mbuo zoux nyei se dongh wuov haiz maiv horpc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo jangx duqv zinh ndaangc maaih dauh heuc Naa^taan. Mbuo hiuv duqv mv diuh gouv camv hung mi'aqv, gorngv taux Maali gorngv waac. Mbuo buatc dauh Janx ninh zoux Tin-Hungh nyei zunh doz mienh, tengx Tin-Hungh douc waac nyei mienh, weic Saa^maa^lie Janx, zanc mv zeiz Saa^maa^lie mv baac dongh bung Janx oix bun nyaanh ninh, oix ninh mingh zioux I^saa^laa^en, mv baac Tin-Hungh mv bun ninh mingh. Mv baac weic zuqc wuov deix bun nyaanh camv hung mingh, bun ganh nyaanh jiex dorz caux jiex dorz mv haih fungc zoux, ninh gan jienv mingh taux ndaamv-jauv. Tin-Hungh bun Singx Lingh dang jienv huaav, nanv jienv nzuqc ndaau dang jienv. Mv baac ninh geh jienv maaz mingh taux wuov maaz nyei m'zing, Tin-Hungh koi maaz nyei m'zing buatc fin-mienh zorqv nzuqc ndaauv nanv jienv hngaqv ninh jaang. Maaz simv faaux jiex mienh mbenc ninh yaac mborqv, simv njiec jiex mienh ndiev ninh yaac mborqv. Liuz, maaz gorngv cuotv waac daaih, Meih geh yie ndongc haaix lauh? Yangh meih, yie bieqc meih nyei biauv daaih mingh haaix, yie zungv, meih geh jienv yie mingh haaix, meih dorh yie mingh haaix, yie mingh wuov. Mv baac mv nzunc naaiv meih zoux haaix nyungc mborqv duqv yie ndongc naaiv mun naaiv? Maaz gorngv cuotv deix waac, Tin-Hungh koi ninh nyei m'zing daaih buatc fin-mienh wuov ndaangc, zorqv nzuqc yaam zingh hngaqv ninh jaang. Cingx daaih ninh gueic njiec caux Tin-Hungh gorngv waac tov Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Meih mi'aqv, mv baac meih mv duqv zioux I^saa^laa^en Janx oc. Weic zuqc ninh dorh nyaanh zoux ninh nyei ziouv. Ninh mv bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Tin-Hungh bun ninh mingh mv bun yaac baac, weic zuqc ninh duqv nyaanh se gaux aqv. Ninh hnamv mingh fin-mienh hnangv wuov hnangv nor zoux, Tin-Hungh bun dauh fin-mienh dangv ninh jauv. Hnangv nor maaih deix ziangh hoc mbuo dongh norm eix leiz, maaih deix ziangh hoc mbuo hnamv mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo mingh mv diuh jauv naaiv horpc nyei fai? Se gorngv horpc nyei nor bun yie baengh orn nyei mingh, se gorngv mv horpc bun maaih laanh dangh nyei jauv. Hnangv nor mbuo buatc da'nyeic nyungc dongh naaiv Singx Lingh dorh mbuo Yesu mienh, mbuo cingx daaih haih hiuv duqv gorngv horpc nyei fai maiv horpc. Ninh gorngv baamh mienh oix zoux nyei jauv maiv doix Singx Lingh zoux nyei jauv. Liuz zien Yesu mienh oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo nyei jauv. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo mingh haaix mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo nyei jauv. Mbuo mv hiuv duqv gorngv Singx Lingh hnangv nor yiem, mv baac mbuo haih hiuv nyei, mbuo hiuv yietc nyungc gorngv mbuo zoux nyei jauv horpc nyei, dongh wuov haiz a'hneiv nyei wuov nyungc Tin-Hungh dorh mbuo nyei jauv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic naaiv mbuo buatc da'nyeic joux waac hnangv nor. Da'yietv joux mbuo buatc longc Ging-Sou dorh mbuo Yesu mienh haih hlo. Da'nyeic nyungc mbuo Yesu mienh haih hlo se zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo, njaaux mbuo. Mbuo buatc dongh deix naaiv jienv nyei, mienh muoz-doic mbuo aengx mangc yiemc. Mbuo aengx mangc yiemc, da'nyeic joux waac mbuo aengx mangc yiemc yiem naaiv Lomaa Sou. Mbuo buatc Lomaa Sou da'8 zaang, mbuo buatc da'9 yiemc gorngv taux dongh mv deix jauv oc. Ninh gorngv, yiem da'8 zaang da'9 yiemc ninh gorngv, Se gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh jienv jiem yiem meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo ziouc yiem seix zaangc maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv zoux. Meih mbuo maaih Singx Lingh dorh meih mbuo. Haaix dauh maiv maaih Giduc nyei Singx Lingh, wuov dauh maiv zeiz ninh nyei mienh. Hnangv nor ninh gorngv taux mbuo bun Singx Lingh dorh. Mbuo maaih Singx Lingh, maaih Ziouv Yesu nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv deix, meih benx Yesu mienh. Meih benx Yesu mienh hnangv haaix nor benx? Mbuo haih Singx Lingh, bun Singx Lingh dorh mbuo nyei jauv caux yiem lamz nyei jauv caux mbuo nyanc hopv nyei jauv, zoux gong ndorm zinh nziouv hmuangx bieqc cuotv nyei jauv zungv mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo, mbuo hiuv duqv horpc. Se gorngv mbuo mv gaengh hlo nyei ziangh hoc mbuo mv maaih haaix nyungc dorh mbuo naaic, horpc mv horpc mbuo yaac mv hiuv. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Se gorngv mbuo zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, maaih deix mbuo zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo buatc nyungc oix, mbuo oix zoux gorngv mv baac domh mienh gorngv mv bun mbuo zoux. Maaih deix mbuo zoux fu'jueiv ziangh hoc mbuo oix nyanc gorngv mv baac domh mienh mv bun mbuo nyanc, weic zuqc maiv horpc. Maiv horpc domh mienh maiv bun mbuo nyanc, maiv horpc domh mienh maiv bun mbuo mingh. Hnangv nor, liuz mbuo zoux Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, liuz maaih ziangh hoc mbuo bun Singx Lingh dorh nor, mbuo haih hiuv duqv gorngv horpc fai mv horpc. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo, mbuo Yesu mienh hiuv duqv mv deix jauv. Naaiv da'nyeic nyungc mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo. Mbuo mangc gaax da'faam nyungc. Se gorngv da'yietv nyungc Tin-Hungh dorh mbuo longx mi'aqv, daaih longx mi'aqv, se daaih mv maaih haaix nyungc aqv. Da'nyeic nyungc, se gorngv mbuo haiz mv corc se mv kangv henv, mv kangv hlo nor, mbuo zuqc laengz bun Singx Lingh dorh. Mbuo buatc da'faam nyungc hnangv haaix nor oc? Mbuo buatc da'faam nyungc nor, Tin-Hungh oix dorh mbuo benx hlo daaih nyei mienh aah, maaih la'nyauv nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mienh muoz-doic, da'faam nyungc benx la'nyauv nyei sic yiem mbuo oix mbuo hlo. Maaih deix mbuo kungx hnamv gaax, o, la'nyauv nyei sic naaiv, mbuo Yesu mienh mv horpc, mv horpc zuqc maaih la'nyauv sic. Mbuo kungx hnamv taux hnangv nor, o, mbuo Yesu mienh oix zuqc njien-youh nyei, baengh orn nyei, yiem haaix yaac mv maaih nyungc la'nyauv nyei sic. Mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mv ndorpc jiex wuom, mbuo mv haih jouh wuom. Se gorngv meih mv ndorpc jiex ndiangx, mbuo yaac mv haih faaux ndiangx. Hnangv nor, se gorngv meih mv niouv lunv, meih mv zong jiex jaax nyei mienh, meih mv hiuv duqv hnangv nor simv duqv ndutv zong jaax nyei jauv. Mv deix jauv naaiv jienv nyei, Tin-Hungh buatc mbuo maiv haih hlo, ninh oix bun la'nyauv nyei sic bun meih nyauv liuz bun meih hlo daaih, bun meih haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix goux jienv meih haih hlo daaih nyungc. Maaih deix ziangh hoc la'nyauv nyei sic, mbuo la'nyauv liuz, ih hnoi longx deix mbuo aengx la'kuqv mi'aqv. Jienv nyei, Tin-Hungh oix mbuo mv dungx la'kuqv. Gunv la'nyauv nyei sic se tengx mbuo haih hlo faaux. Mv zeiz Tin-Hungh nzorng mbuo mienh muoz-doic. Maaih deix ziangh hoc mbuo gorngv, o, la'nyauv sic naaic weic zuqc Tin-Hungh mv hnamv meih, la'nyauv sic weic zuqc Tin-Hungh mv korv-lienh meih, la'nyauv nyei sic weic zuqc mv maaih Tin-Hungh. Maiv zeiz hnangv naaic. Maaih nyei, Tin-Hungh oix meih hlo. Tin-Hungh hnamv meih nyei, oix meih henv. Tin-Hungh hnamv meih nyei, oix meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz. Hnangv naaiv Tin-Hungh longc daaih la'nyauv nyei sic dorh mbuo mienh muoz-doic. Mbuo mangc Bide Sou. Mbuo buatc da'yietv Bide Sou mienh muoz-doic, mbuo mangc Ging-Sou maaih deix ziangh hoc mienh kungx gorngv jienv mingh, mbuo mv mangc Ging-Sou, mbuo mv hiuv duqv gorngv mienh naaic gorngv doqc mbuo fai, gorngv daaih zien nyei fai, gorngv daaih bun mbuo mun nyei fai, Ging-Sou njaaux mbuo fai. Mv baac se gorngv maaih Ging-Sou nyei nor, mbuo sienx dingc, Gorngv Tin-Hungh longc mv deix waac njaaux mbuo, mv zeiz gorngv doqc mbuo. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix njaaux mbuo benx hlo daaih. Mbuo buatc da'yietv Bide da'yietv zaang da'luoqc mingh taux da'cietv yiem mv deix Ging-Sou. Yiem naaiv da'luoqc mingh taux da'cietv ninh gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc. Maiv gunv ih zanc zuqc seix, ninh gorngv siouc camv nyungc kouv naanc, nzauh camx baav. Naaiv deix seix, naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien nyei sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem, maiv gunv jiem haih zitc, corc oix zuqc longc louh-doux sinx. Hnangv naaic ninh gorngv oix zuqc seix mangc meih mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, ninh gorngv taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc oc. Mbuo mienh muoz-doic, dongh yiem Ging-Sou gorngv duqv mengh nyei bun mbuo, mbuo zuqc seix mangc. Maaih ziangh hoc mbuo ganh hiuv duqv mbuo nyei sienx fim, maaih deix ziangh hoc mv zeiz gorngv Tin-Hungh seix bun Tin-Hungh hiuv mbuo nyei sienx fim, maiv zeiz, seix bun mbuo ganh hiuv duqv mbuo nyei sienx fim. Mbuo nyei sienx fim maaih deix mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo sienx fim wuonv fai mv wuonv. Se gorngv maaih ziangh hoc mbuo sienx fim wuonv wuonv naaic, mbuo zuqc mbuo ganh seix mbuo ganh. Maaih laanh mienh cuotv daaih gorngv doqc mbuo nyungc, mbuo diev duqv fai mv duqv. Se gorngv meih diev duqv, o, meih duqv aqv, sienx fim dongh naaiv aqv. Maaih ziangh hoc mbuo la'nyauv liuz nor, mbuo hiuv duqv gorngv, o, mbuo wuonv, weic zuqc sienx fim dongh naaiv. Mienh muoz-doic, mbuo mv zeiz gorngv, o, yietc liuz longx nyei, njien-youh nyei, baengh orn nyei, naaic mbuo hnangv nor benx sienx fim, mv zeiz hnangv naaic. Liuz hnangv nor se mbuo mienh muoz-doic, mbuo sienx fim se, ninh gorngv longc la'nyauv nyei sic tengx mbuo haih hlo, tengx mbuo haih zieqv duqv Yesu, tengx mbuo weic haih henv mingh, tengx mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh se hnangv naaiv, longc la'nyauv nyei sic seix bun mbuo mouz dauh Yesu mienh. Yie duqv jiex, mienh muoz-doic, yie duqv jiex. Weic zuqc yie ganh duqv ndaangc liuz, yie haih gorngv bun mbuo mienh muoz-doic. Hnangv nor yie duqv liuz, yie cingx mbuox taux mienh muoz-doic hnangv Baulo gorngv, yie duqv liuz aqv, yie gorngv nzengc mbuox mbuo mienh muoz-doic. Ninh gorngv hnangv nor, mbuo buatc yiem naaiv oc, dongh deix ninh gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc, maiv gunv ih zanc zuqc seix siouc camv nyungc kouv naanc nzauh camx baav, mbuo zuqc longc noic nyei. Mv deix jauv naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc longc noic, weic zuqc mv deix jauv naaiv mv zeiz gorngv Tin-Hungh nzorng mbuo, mv zeiz gorngv Tin-Hungh nouz mbuo, mv zeiz gorngv Tin-Hungh qiex jiez mbuo, mv baac Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Aeqv, mbuo longc noic diev dongh wuov mbuo zuqc seix nyei ziangh hoc jiex mingh naaic mbuo duqv longx. Mienh muoz-doic, mbuo buatc Tin-Hungh mv deix waac naaiv jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic. Mbuo buatc dongh deix Ging-Sou haih porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv taux dongh deix. Mbuo buatc Yaakopv Sou, mbuo jangx jienv Yaakopv Sou, mbuo buatc yiem naaiv da'yietv zaang oc, mbuo buatc da'nyeic yiemc. Mangc gaax dongh yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux mingh taux da'feix mingh ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, benx Yesu mienh, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic se seix mangc meih mbuo nyei sienx fim, weic bun meih mbuo maaih noic diev duqv. Oix zuqc longc noic diev taux daauh, weic zuqc bun meih mbuo haih benx dunh yunh nyei mienh, maiv caa yietc nyungc oc. Tin-Hungh oix mbuo mouz dauh Yesu mienh benx dunh yunh nyei mienh. Mienh muoz-doic, maaih ziangh hoc mbuo nyei buonv-sin butv baengc, mbuo yaac zuqc zorc nyei. Mbuo haiz mv longx, mbuo zuqc mingh zorc, zorc bun mbuo buonv-sin longx. Mbuo nyei lingh wuonh butv baengc, mbuo mv haih mingh lorz ih jaax doctor, mv baac mbuo haih mingh lorz Tin-Hungh nyei doctor, haih mingh lorz Ging-Sou nyei waac weic zorc bun mbuo nyei lingh wuonh longx daaih. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic. Yiem naaiv ninh se gorngv taux mbuo zuqc longc noic. Ninh gorngv taux, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc, oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic se seix mangc meih mbuo nyei sienx fim. Ninh gorngv, weic bun meih mbuo maaih noic diev duqv. O mbuo mienh muoz-doic, dongh deix Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc maaih noic nyei mienh muoz-doic. Maaih ziangh hoc mbuo Yesu mienh yaac mv maaih noic yietc deix. Mbuo buatc, mbuo mienh longx mienh buatc maaih noic nyei, gorngv haaix nyungc tor jienv qiex oc, Naaic meih naaic yie, naaic meih tor jienv qiex ndaauv nyei dau, tor jienv qiex ndaauv nyei gorngv, mv baac se gorngv mbuo maiv longx daaih nyei ziangh hoc, mbuo maiv nangc baengh orn nyei ziangh hoc, mbuo maiv nangc longx nyei ziangh hoc gorngv haaix nyungc gauh maiv maaih noic aqv. Hnangv nor naaic, Tin-Hungh nyei waac ninh njaaux mbuo gorngv, dongh mbuo lingh wuonh butv jienv baengc nyei ziangh hoc, mbuo zuqc longc noic nyei. Ninh gorngv longc noic nyei diev, longc noic nyei muangx. Tin-Hungh kuinx mbuo, njaaux mbuo, mbuo longc noic nyei diev cingx daaih duqv. Janx-Laauv waac ninh gorngv, อดสมได้กินหวาน. Ninh gorngv, อดทนจะได้กินดี. Ok. Mbuo haih diev duqv cingx daaih duqv nyanc duqv longx oc. Diev duqv cingx daaih duqv gaam nyei ga'naaiv nyanc. Diev duqv im cingx duqv gaam nyei ga'naaiv nyanc. Ninh gorngv hnangv nor. Bun mengh nor haih duqv nyanc aqv, gaam nyei, weic zuqc ninh diev duqv im. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo zuqc diev. Mbuo diev duqv mbuo cingx duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Diev duqv mbuo cingx daaih duqv Tin-Hungh orn-lorqc. Mbuo mienh muoz-doic naaiv benx da'faam joux ninh gorngv, da'faam joux ninh hnangv nor gorngv taux bun mbuo Yesu mienh buangh nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic. Mbuo mv duqv hnamv taux gorngv mbuo Yesu mienh mv horpc zuqc buangh. Mbuo yaac mv, mbuo buangh nyei ziangh hoc mbuo mv duqv hnamv taux gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Mbuo maiv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh hnamv mbuo cingx daaih zuqc buangh. Buangh liuz ceix bun mbuo benx dunh yunh nyei mienh, bun mbuo longx daaih. Mienh muoz-doic naaiv jienv nyei bun taux mbuo Yesu mienh. Ih jangx jienv mbuo buatc da'feix nyungc, mbuo jangx jienv mbuo gorngv taux maaih biei nyungc jauv. Da'feix nyungc tengx mbuo nyei hmuangv doic. Haih tengx duqv mbuo se mbuo nyei hmuangv doic sienx Tin-Hungh henv nyei. Haih tengx duqv mbuo sienx Tin-Hungh henv se mbuo nyei hmuangv doic caux jiu-baang doic. Naaiv qiemx zuqc mbuo sienx henv, mbuo qiemx zuqc jiu-baang doic, qiemx zuqc mbuo hmuangv doic tengx mbuo. Maaih deix mbuo mingh mv zuqc jauv, mbuo i hmuangv oix zuqc kuinx. Maaih deix nqox mv nangc jorm ni, nqox mv nangc wuonv ni, auv oix zuqc mbuox gorngv, Oix sienx Yesu naaiv, mbuo zuqc wuonv, oix zuqc henv, oix zuqc mingh duqv zuqc, yiem duqv horpc. Maaih deix auv sienx mv zuqc, oix sienx maiv henv, nqox oix zuqc mbuox, oix zuqc kuinx, taux meih oix zuqc sienx horpc, meih oix zuqc yangh duqv horpc. Hnangv nor qiemx zuqc i hmuangv cunx cingx daaih haih henv. Liuz maaih deix ziangh hoc mbuo i hmuangv yaac maiv haih tengx, meih tengx mv duqv yie, tengx mv duqv meih, mv baac mbuo corc aengx maaih jiu-baang doic. Aengx maaih jiu-baang doic laanh tengx laanh, laanh mbuox laanh, maiv horpc nyei jauv zuqc mbuox mienh muoz-doic. Naaiv cingx daaih gorngv taux waac mbuo benx Yesu mienh da'feix nyungc. Mbuo jiu-baang doic laanh tengx laanh oc, cingx daaih haih henv faaux yaac haih yiem duqv horpc. Mbuo mangc Lomaa Sou, mbuo buatc Lomaa Sou gorngv deix aac, mbuo laanh tengx laanh nyei jauv. Mbuo buatc yiem 14 zaang Lomaa Sou, mbuo mangc gaax dongh mv yiemc Ging-Sou, Baulo fiev fienx bun Lomaa nyei jiu-baang hnangv haaix nor cunx laanh, laanh tengx laanh hnangv haaix nor tengx oc. Mbuo buatc 14 zaang Lomaa Sou 19 yiemc. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux, Hnangv naaic mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc zanc-zanc zoux weic bun laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, laanh tengx laanh cunx jiez daaih oc. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo Yesu mienh, mbuo jiu-baang doic, mbuo mv zeiz zoux laanh bun laanh mun. Mv baac meih tengx yie naaiv weic cunx yie faaux. Yie tengx meih se weic cunx meih faaux. Mbuo mv zeiz personal jauv mun dauh, personal jauv mun dauh, mv zeiz hnangv naaic. Mv baac se gorngv maiv horpc Yesu nyei jauv naaic, mbuo zuqc mbuox nyei, mienh muoz-doic. Meih naaic sienx naaic, meih hnangv nor zoux mv horpc oc. Mv horpc se, mbuo gorngv mv horpc mbuox mienh muoz-doic se hnangv nor gorngv, maiv horpc Yesu fai mv horpc yunh ciang fai? Mbuo zuqc hnangv nor hnamv taux. Se gorngv maiv horpc yunh ciang naaic mv benx haaix nyungc. Mv baac mv horpc Yesu mbuo zuqc mbuox nyei, mienh muoz-doic. Personal jauv mv benx haaix nyungc. Mv baac mv horpc taux Tin-Hungh nyei jauv mbuo zuqc lomh nzoih kuinx, oix zuqc lomh nzoih mbuox. Hnangv nor se gorngv taux mbuo dengv bieiv dengv gong nyei mienh naaic, oix zuqc laanh kuinx laanh, jiu-baang doic laanh mbuox laanh, mv horpc nyei jauv zuqc mbuox, oix zuqc zipv. Hnangv nor jienv nyei bun mienh muoz-doic maaih ziangh hoc. Maaih ziangh hoc mbuo jiu-baang doic mbuo kungx gorngv taux personal, personal mv horpc nyei jauv hnangv. Mbuo yaac mv mingh zuov taux maiv horpc Yesu jauv mbuo mv gorngv aqv. Hnangv nor, mv baac personal jauv mv jienv, mienh muoz-doic. Mv baac maiv horpc Tin-Hungh nyei jauv gauh jienv, mienh muoz-doic. Mv deix jauv jienv nyei bun mbuo mienh muoz-doic. Liuz, mbuo aengx mangc 15 zaang fih hnangv nyei Lomaa Sou yiem da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc ninh gorngv, yiem naaiv ninh gorngv, mbuo sienx duqv henv nyei mienh oix zuqc daix sienx maiv henv wuov deix. Maiv dungx kungx oix zoux horpc ganh nyei hnyouv hnangv. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc zoux horpc gorx-youz, weic bun ninh duqv longx yaac tengx ninh sienx henv jiez daaih oc. Mbuo mienh muoz-doic, mv deix Ging-Sou gorngv duqv maengv bun mbuo. Mbuo mv zuqc hnangv nor faan ndongc haaix. Dongh mv deix jauv naaiv, mbuo laanh tengx laanh henv faaux daaih. Dongh wuov, dongh mv horpc Yesu deix, mbuo zuqc mbuox nyei mienh muoz-doic. Meih buatc yie zoux mv horpc, mv deix jauv meih zuqc mbuox. Mv baac mbuo mv deix gorngv doqc ninh, mbuo zuqc kuinx ninh, mbuox ninh, o, naaiv mv horpc. Hnangv yie buatc hnoi Friday taux yunh jien gorngv, meih gorngv deix naaiv mv horpc. Meih gorngv deix horpc nyei nyungc. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh naaic, gorngv horpc wuov deix mbuo zuqc gorngv horpc, horpc wuov deix mbuo yaac zuqc ceng nyei. Mienh muoz-doic, naaiv jienv nyei. Mv deix naaiv mv zeiz gorngv horpc fai mv horpc taux mbuo personal jauv, mv baac mbuo mv horpc taux Tin-Hungh nyei, mbuo zuqc mbuox. Jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic dongh deix biei joux waac mbuo yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo haiz liuz, liuz da'yietv joux mbuo buatc nzutv nor nyei waac daaih dongh naaiv. Da'yietv nyungc, Tin-Hungh oix longc Ging-Sou njaaux mbuo Yesu mienh hiuv duqv zien leiz, hiuv duqv zuqc jauv, sienx duqv zuqc. Liuz da'nyeic joux waac, liuz se gorngv mbuo aengx sienx mv zuqc, Tin-Hungh aengx bun Singx Lingh dorh nzunc mbuo. Aengx bun Singx Lingh dorh nzunc mbuo, bun mbuo haih yiem duqv horpc, maaih sienx duqv zuqc. Da'faam nyungc se gorngv Singx Lingh dorh liuz, njaaux liuz, Ging-Sou njaaux liuz, wuov nzunc da'faam nyungc benx la'nyauv nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv laaic dongh mv deix buo nyungc aengx mv benx longc, mbuo jiu-baang doic oix zuqc laanh tengx laanh aqv. Mienh muoz-doic, hmuangv doic oix zuqc laanh tengx laanh weic benx haih henv faaux daaih nyungc. Mienh muoz-doic, mv deix Ging-Sou jienv nyei bun taux mbuo ih hnoi. Yie longc yietc i norm อาทิตย์ mbenc daaih. Liuz nor tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic haih hiuv duqv horpc caux maiv horpc nyei jauv. Liuz yie tov, yie hnamv daaih mbuo mv nangc oix muangx, mv baac yie tov gorngv nzunc. Wuov zanc yie mbuo zoux ทหาร, yie mbuo mingh hoqc ทหาร yiem Namh-Pongh, janx Aa^me^li^gaa zoux yie mbuo kuh fekv. Ninh mbuo haaix zanc yaac njaaux gorngv heuc yie mbuo mbuo duqv yiem zunv. Yie haaix ndau naaic yiem yietc i dauh camv faaux, i dauh, buo dauh mv bun faaux maengx. Mv baac yie mbuo haaix zanc yiem zunv nyei oc, haaix ndau mbuo gorngv jatv naaic, yie wuov ndau zoux dangh meih wuov ndau daaih dauh, ndau daaih dauh. Ninh mbuo zorqv ndau ga'naaiv guaengx daaih C4 naaic, guaengx daaih, mbeux ndau daanc naaic lui huv nzengc, yaac zuqc diev guaengx ziex nzunc. Maaih norm hnoi ninh mbuo njaaux taux gorngv, mbuo zoux ทหาร mienh zuqc hnyouv ngaengc, gamh nziex daic nyungc. Liuz nor, norm hnoi benx cuoqv nyei, cuoqv nyei, cuoqv deix janx, deix janx Aa^me^li^gaa ninh mbuo mingh Việt Nam nzuonx daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo corng nyei ga'naaiv, ninh mbuo maaih dorngx, ninh mbuo maaih juqv siec dauh yiem naaic zoux yie mbuo naaiv kuh. Corng nyei ga'naaiv, ninh mbuo maaih zouv nyanc nyei ga'naaiv yietc zungv yiem naaic. Ninh mbuo corng jienv ninh mbuo bueix nyei dorngx yiem naaic, ninh mbuo yiem wuov camv dauh nyei. Dauh mienh gorngv, mv nzunc mbuo yiem naaiv maaih siec dauh yiem naaiv, mangc jienv oc, dangh deix janx-baeqc ninh guaengx la'mbonv daaih bun mbuo, nor mbuo zuqc zorqv zoi daaux sin, weic zuqc ninh njaaux mbuo hnangv naaic. Liuz nor, gengh yiem wuov oc, mangc daaih nyungc ga'naaiv naaic guaengx daaih lauh deix nyei cingx mbeux. Yie haiz patv dangh nor ziouc guaengx baac yienh yienh nyei bapc daaih mbu'ndongx daaih gauh buv, ei zoih mbuo laangz gauh buv. Zorqv daaih guaengx daaux sin mingh taux daaih buatc deix biei dauh biaa juqv siec dauh janx-baeqc ndiqv king nzengc, ninh mbuo nyei caeng, ninh mbuo caeng, ninh mbuo nyei ga'naaiv nyanc haaix ndiqv cungx qauv nyei, mbeux mi'aqv, mbeux jiex ninh mbuo. Deix dangh mbuox yie mbuo gorngv loih, cingx jangx haaix dauh zorqv daaih wuov, haaix dauh zorqv nor ga'naaiv guaengx daaux sin daaih lorz laanh mienh bun yie mbuo. Yie mbuo yiem naaic maaih juqv siec dauh, maiv haaix dauh laengz, maiv haaix dauh laengz. Da'gau nor gorngv, meih niaa, meih zorqv guaengx daaux sin aqv, wuonx nyei, sin wuonx lorqc meih. Daaih maaih ganh zoux. Daaih mv haih fuqv zoux, ninh nyaux nyaux buang yie mbuo gorngv loih daaih jienv mingh, mv dongh dauh. Naaiv ninh zorqv zoi daaux sin bun mbuo. Mienh hmatv jieqv. Dangh daaih Janx-Meigaa naaic kuh mingh maaic zorqv duqv zung. Daan nzuqc yaauc gorngv mv fungc aqv. Cun jienv ninh, meih zien ทหาร nyungc, Meih gengh zien da'haanx aqv, mv zungv nzuqc yaac jaaix haic. Yie mbuo mv maaih haaix nyungc zoux zingh nyeic bun mv zungv nzuqc meih. Mv baac dieh nzunc wuov gorngv wuov zien wuov ga'naaiv mbeux wuov daanc wuov siepv jiex nyungc meih mv zorqv oc. Mv nyungc naaiv zorqv duqv nyei. Meih zorqv daaih naaiv mv maaih haaix dauh zorqv daaih hnangv nor zoi jiex yie mbuo, meih ganh nduqc dauh hnangv. Meih gengh jaaix haic nyei da'haanx. Yie mbuo mv maaih haaix nyungc maaih nor, yie mbuo bun gauh longx mv baac bun mv zungv nzuqc, mv zungv deix nyungc nzuqc mv maaih haaix dauh maaih nyungc. Janx-Meigaa maaih, ninh bun jienv daaih lov. Haaix dauh yaac korv-fiqv gauh jangx laengz ndaangc mingh zaeqv. Hnangv nor weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh njaaux mbuo, oix mbuo hiuv duqv longx, haaix nyungc haih zoux duqv, haaix nyungc zoux mv duqv. Jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic, dongh deix biei joux waac bun taux mbuo yiem naaiv ih hnoi duqv haiz nyei mienh mbuo, bun Singx Lingh dorh, bun Ging-Sou dorh taux mv muangx benx la'nyauv nyei sic haih daaih nyauv taux mbuo, mv baac mv zeiz Tin-Hungh nzorng mbuo weic njaaux mbuo hnangv. Liuz mbuo gu'nyuoz jiu-baang doic laanh yaac zuqc tengx laanh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Liuz nor mbuo tov daux gaux deix oc. O yie mbuo cien oc, lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo Ziouv Yesu, Ziouv aac, laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh mv deix Ging-Sou nyei waac dorh yie mbuo nyei maengc. Ziouv Yesu aac, meih Ziouv Ging-Sou nyei waac yungz yie mbuo lingh wuonh, bun yie mbuo haih henv faaux yiem meih Ziouv Yesu nza'hmien. Tov meih Ziouv Yesu mv duqv bun yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mv baac bun yie mbuo ganh haih henv faaux daaih yiem meih Ziouv Yesu nza'hmien haih zieqv duqv haaix nyungc horpc caux mv horpc, haaix nyungc benx meih Ziouv nyei eix, haaix nyungc benx maiv horpc meih Ziouv nyei eix deix, bun yie mbuo ganh haih zieqv duqv. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mv deix meih Ziouv Ging-Sou nyei waac bun taux mv deix mienh muoz-doic. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, meih zoux yie mbuo Ziouv, ceix fuqv bun mv deix mienh muoz-doic haih hlo faaux yiem meih Ziouv Yesu nza'hmien, haih henv faaux daaih. Laengz zingh zorqv mv deix mienh muoz-doic caux meih Ging-Sou nyei waac juix bun mv deix mienh muoz-doic. Tov meih Ziouv Yesu bun Singx Lingh dorh mv deix mienh muoz-doic haih henv faaux yiem meih Ziouv Yesu oc. Laengz zingh dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen.